Skateboard! Zdravo, skateboarde. Zdravo, Henry, stari moj. Kako si danas, skateboarde? Totalno sam u akciji. Danas se održava veliki događaj ekstremnih sportova, a ja imam novi trik. Želiš li ga vidjeti? Naravno da želim, skateboarde. Ovo zovem dupli okret-pokret. Evo ga. Wow! Wow, to je bilo sjajno, skateboarde. Ako misliš da je to bilo dobro, pogledaj moje prijatelje. Ovo je BMX. Ovo je romobil. A ovo su role. Zdravo svima. Zdravo, Henry! To je bilo zaista sjajno, skateboarde. Ali čini mi se pomalo opasno. Može biti, Henry. Totalno je važno nositi odgovarajuću sigurnosnu opremu. Ako je nemaš, možeš završiti poput mog skejtera. Morao je otići kući jer je pao i ozlijedio koljeno. O ne, to su grozne vijesti, skateboarde. I što je još gore, upravo sam shvatio da bez svog skejtera neću moći sudjelovati na velikom događaju ekstremnih sportova. Kad bi barem bio tu drugi skejter da mi pomogne. To mi daje sjajnu ideju, skateboarde. Mogao bih postati skejter i onda bismo mogli sudjelovati u događaju ekstremnih sportova. To je totalno super ideja, Henry, prijatelju. U redu, skateboarde. Najprije moram provjeriti svoju sigurnosnu opremu. Šticnici za koljena, za laktove i kaciga. Tu i tu. Tako treba, Henry. Jesi li spreman? Spreman, skateboarde? Krenimo! Prijatelju! Zdravo, Rampo. Zdravo, Henry. Zdravo, Šino. Zdravo, Henry! Zdravo, Velika Petljo. Zdravo, Henry! To je bilo totalno sjajno skejtanje, Henry. Sada još moraš preći zadnju prepreku i time ćemo završiti vožnju. Nema problema, skateboarde. Što je zadnja prepreka? Protugravitacijski super mega skok propasti. Zdravo, Henry. Zdravo, protugravitacijski super mega skoče propasti. Biće totalno super, Henry, prijatelju. Prvo moramo projuriti niz super strmu rampu, onda moramo preskočiti 2 autobusa, mlažnjak i dvorac na napuhavanje, pun lavova i tigrova. Kad malo bolje razmislim, Henry, prijatelju, mislim da ovo nije dobra ideja. Ali daleko smo došli, skateboarde. Bilo bi šteta odustati sada. I ne zaboravi, ja ću biti s tobom cijelim putem. U pravu si, a i volio bih pokazati svojim prijateljima da to totalno mogu. Tako treba, skateboarde. Priprema. Pozor! Sad! Skok je ravno pred nama, Henry. Budi spreman! Naravno, skateboarde. Naravno. Zdravo, autobusi. Zdravo, Henry! Zdravo, mlažnjače. Zdravo, Henry! Zdravo, tigrovi i lavovi u dvorcu za napuhavanje. Zdravo, Henry! O, ne, Henry, prijatelju, nema šanse da uspijemo. Totalno je predaleko. Ne brini, skateboarde, još imamo svoj posljednji as u rukavu. Sjećaš li se? Dupli okret, pokret. Sjajna ideja, Henry, prijatelju. Uaj! Uspjeli smo, Henry. Odvozili smo stazu velikog događanja ekstremnih sportova i totalno rasturili. Jesmo, skateboarde, ali najbolja stvar je ta što sam stekao nove sjajne prijatelje. Dan kad je Henry upoznao skateboard, sa svima on se smijao. Dan kad je Henry upoznao skateboard, s prijateljima zabavio se. Henry! Moja mama me zove, skateboarde, moram ići. Bilo je lijepo upoznati te. Zadovoljstvo je bilo moje, Henry. I hvala ti što si mi pomogao sudjelovati u događanju ekstremnih sportova. Nema na čemu. Ugodan dan. S Bogom, Henry! S Bogom.